2021, February ni 1, ralhrang in rampi thuneihnak an lak ihsin 2024, February ni 9 tiang ṭhal caan dothlennak ah ralhrang le Pyusawṭhi pawl kut ihsin thah tuar ram hrang ih nunnak liam mipi zaten minung 4507 an thi zo, tiah Myanmar ram ṭhal caan dothlennak ih nunnak liam cazin lakhawmtu AAPP ih tarlanmi ihsin theih a si. Hi an tarlanmi hleiah nunnak liam 1000 hrawng an thih le thih lo nemhnget theih lomi pawl an um ih an hliakhlai rero lai, tiah AAPP cun an tarlang bet. Ralhrang in thuneihnak an lak ihsin ramkhel thuhla ruang ih kaihtuar minung 26038 an um zo ih tui dinhmun ah ralhrang ih kaih laimi minung 20071 an um. Ralhrang in an kaihmi lak ihsin minung 8776 cu dantat an si zo. 2021, February ni 1 ihsin 2024, February ni 9 tiangah ralhrang ih an kaihmi lak ihsin thi ding ih an tlun thurel sakmi minung 162 an um zo ih cumi lak ihsin ralhrang in minung 43 thihdan an tat zo. Thi ding ih an tlun thu an rel sak zomi ralhrang kut sung ih um lai minung 119 an um. Ralhrang in an kaihmi lak ihsin minung 5967 an suah zalen zo, tiah AAPP ih an tarlanmi sung ihsin theih a si. AAPP ih an tarlanmi cazin an lakkhawmmi pawl cu nunnak liam le thawngtla an nemhngetmi pawl lawng an si ih a tak ahcun tuhnakin nunnak liam le thawngtla an tam ding, tiah an tarlang tel. Tuikum 2024, February ni 9, thlakhat le ni malte sungah ralhrang pawl cangvaihnak ruang ih nunnak liam mipa 157 an um zo ih cumi lak ihsin kum 18 hnuai mipa 25 an nunnak a liam. Tuikum 2024, February thla tiangah ram buainak ruang ih nunnak liam an tam biknak hmun cu Sagaing ramṭhen a si ih minung 46 in khua le ram hrang an nunnak an liam zo. 2024, February thla tiang ih mipi thi le hlo tamnak hmun a pahnihnak cu Yakhain ramkulh a si ih minung 30 nunnak liam an um zo. Nunnak liam lak ihsin ralhrang in vanzam hmang ih ralrelnak ruangah nunnak liam 45 an um ih ralhrang in an kaih hnu ih an thahmi nunnak liam 44 an um zo. 2021 ihsin 2024, February thla thawk tiangah ralhrang in thuneihnak an lak kum, kum thum sungah Chin ramkulh sung palpuah bom ruang ih nunnak liam minung 33 an um zo ih hriamtuar minung 52 an um zo, tiah CHRO hnen ihsin theih a si. Palpuak bom ruang ih nunnak liam pawl lakah nauhak panga hnak ih mal lo an tel ih hriamtuar lakah nauhak pali hrawng an um, tiah an sim. Ralhrang in thuneihnak an lak thawk ihsin kum thum sung CHRO in an lakkhawmmi cazin ah nunnak liam 33 an um. Hriamtuar lakah ketan tuar telin minung 53 an um, tiah CHRO manager cun a sim. Chin ramkulh ah ralhrang le mipi kilhimtu karlak kah awknak a suah vivo vekin bulpak mipi bom ruang ih nunnak liam khal an tam sinsin. February ni 4 ah Chin ramkulh Mindat peng ah ralhrang Khalaya 274 umnak khua ih palpuak bom ruangah nauhak kum 14 mi a ke tansak tiang hriam a tuar ih kum 12 mi nauhak pakhat in a dunglam zangah hriamhma a ngah. Cuih hleiah Chin ramkulh Tedim peng Taingen khua January ni 26 ah kum 50 ih upa pakhat cu sia an hawlnak lamzin ah palpuak bom a pal ngah ih a kut khat lam tansak ṭul tiangin hriam a tuar, tiah theih a si. Ralhrang in rampi thuneihnak an lak thlaruk sung an ṭhan bet ruangah ramsung mipi nunnak liam an karh vivo a zum um. Tuvekin ralhrang in dan pahbal ih rampi thuneihnak an lak caan an ṭhan bet vivo ruangah UN in ralhrang parah ralrin peknak men si loin a tak ih cangvaih taktak a cu zo, tiah thuthang hrekkhat cun an tarlang.